Hello, ripengrang, na·simang sakantikon Hello TV News Channel-ona rimchaksona gita namnika. Da·al salde Bristibar sal ong·a, tarikde October-ni 10 tarik ong·a. Ia salni bagoba na·simangna ririmung koborrangko ra·bataia, na·simang video-ko bon·e niangchina. Joljol koborrangko niangna, skanggipa Meghalaya-ni koborko niangchengna. Badinggimin antio dontongpilgija mikkarang wanganichi a·arang be·e aro chirang bane nosto ong·atako man·gipa Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprangko Budbar saloba a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma niangkuaha. Budbar salni bakoba ua South Garo Hills a·jani dingtang dingtang biaprangona re·ange nosto ong·ata man·gipa biaprangko nie ra·angaha. Ua Chokpotni Carmel School-ko niangaha, maina uano asongchakani, sechakani aro skulni ki·taprang nosto ong·atako man·angahachim. Iana sorkarini gita ua skulna dakchakaniko on·a ku·rachakangaha. Uarake Dareng chibimako kabatgipa dolongkoba niangaha. Aro ta·raken taripile on·china Chief Minister official-rangko ge·etangaha. Uarake Garo Hills-o nosto ong·atako man·gipa pilak bolni dolongrangko RCC ba silni dolongko tariskachina ua ge·etaniko on·angaha. Ua Monggolbar saloba Dalu jolona re·angaha aro a·sel ong·gipa ba a·sel ong·anio duko ga·akenggipa nokdangrangna uamangko grongenba ex gratia tangkarangko on·anang baksana dingtang dingtang neng·nikanirangko man·enggiparangna sorkarini gita dakchakanirangko on·a ku·rachakangaha. Minggimin ian Assam a·dokni kobor ong·skaenga. Durga Pujani somoio me·chikrangna chel·chakaniko on·na gita Assam Police Cachar a·jao Anti Romeo Squad-ko bikotaha. Police officer-rangni parakatani gitade Durga Pujani somoio dingtang dingtang pandalrangona re·baenggipa me·chikrangko nokdangrangko kal·ake rona man·jana gita Anti Romeo Squad-ko bikotaha. 2022 bilsioba Durga Pujani somoio me·chikrangna naljokaniko on·na gita apsan dakean Assamni police-rang Anti Romeo Squad-ko bikotahachim aro uandake me·chikrangni kosako ong·gija dakna joton ka·giparangko rim·naba man·ahachim. Ia Anti Romeo Squad dolni sipairang ian je pandalrangon manderang bang·batachim ua pandalrangon nirok sandianirangko on·anggen ine janapataha. Minggimin koborara ong·aha, ian a·gilsak gimikko man·e cha·batsranggiparangoni saksa, ian business tycoon, industrialist, India a·songni namen man·e cha·gipa ian Ratan Naval Tata, mejal 3-ni bako budepa ong·ani a·selo dingtang dingtang sabisirangko man·e bilsi 86 ong·ao a·gilsakko wate re·angaha. Uko re·anggipa Sombar salo Breach Candy Hospital-o ian Mumbai-o admit ka·angahachim. Uarake ja·mano uko ICU-o dona nangaha aro uandake mejal 3-o ua janggi galaha. Uni sianina India a·song gimikan kalimpaenga, uandake Maharashtra government-de da·al salo kalimani sal ine chutiko parakataha. Uko da·al salni bako galna am·enga, indiba una skang uni manggisiko National Centre for the Performing Arts, NCPA, Mumbai-ona ra·ange dona am·enga. Jerakode public-rangba uko bon·kamao nirikna man·gen aro mande ra·aniko dakna man·gen. Una attamni 4 bajiona kingking uni manggisiko NCPA-o donangna gita am·enga. Un ja·mano uko galaniko dakgen. Ua somoio Central Government-ni palo Union Home Minister Amit Shah-ba re·ange bakko ra·epana gita am·enga. Uni siaona bang·a businessman-rang, uandake a·gilsak gimikni dal·dalgipa businessman-rang aro politician-rang, uandake dingtang dingtang dal·dalgipa manderang, Bollywood actor, actress dakgiparang, uandake dingtang dingtang manderang re·ange uko gronganiko dakna gita am·enga ineba koboro parataha. Minggimin ian Israel aro Hezbollah-ni kobor ong·skaenga. Batanggimin antio Israel-ko Iran-ni missile-rangchi chadrapanina Israel da·onaba aganchakaniko on·kujaenga ba jakpikpilaniko dakkujaenga. Indake ong·engon Budbar salo Israel-ni Defense Minister Yoav Gallant aganengaha je, ba aganangaha je, Israel-ni Iran-ko chadrapani misilbegipa ong·gen aro tang·gitik ong·gen. Aro ian Iran uan ua somoio jajagen, uamang mamingkoba ma·sijawa, maidaken ong·aha, basako ong·aha, ma·sijawa ineba ua aganangaha. Jeko aganode Israel-ni Iran-ko ia jakpikpilaniko dakengon, Israel-ni jakpikpilani bilongen misilgipa ong·gen, bilake uamang chadrapgen aro tang·gitik chadrapgen, jerakode Iran uako ma·sijawa, maidake ong·aha uarangko ma·sirikjana gita uamang indake plan ka·enga inenba miksonge agananiko ua dakaha. Minggimin Israel aro Hezbollah-ni kobor, mejasalni bako Israeli sipairang Palestine manderangko Gaza-oniko sak 64 mancha so·otangtaiaha. Uadake occupied West Bank-oba Israeli sipairang Palestine manderangko sakbriko gue so·otaha. Uadake Uamang Lebanon a·songkoba missile-rangchi goangaha. Wardaniet town-o sakbongako so·otaha. Aro Tyre a·jao sakbonga man·ja ian paramedics-rangba siangtaiaha. Israelni walni somoio Lebanonko missile-rangchi ian jet fighter-rangchi goanganio sakbonga paramedics-rang mangmangsan siangaijachim, gipin sak 12 manderangba saknaaniko man·aha. Aro Baalbekoba sakbri manderang siangaha ine parataha. Iraq a·songni bobil dolrangba Gaza aro Lebanonna support ka·enba Israelko north-chipako ge·gni drone-rangchi chadrapangaha inenba uamang parakataha. Indiba Israelni gita maming kobor dongskajaha. Mejasalo Israelni military-rangni parakatani gitade, mejasalni bako uamangni sipai saksa Hezbollah baksa dakgrikanio siangtaiaha. Uadake Hezbollah baksa dakgrikanio Israeli sipairangni siani sak 12 ka·dapangaha ine uamang parakataha. Dake ong·skaoba ian indake ong·engon Hezbollah dolrangde uamang Israeli sipairangko sak 25kode so·otna gita man·aha inenba akangatskaha. Ia salni skanggipa koborrangde iano matchotjok, nisoanina mitelbea.